Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw lo nawˇ la peuˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le daꞈ ve awˬ bon shinˉ g'a piˇ-oˆ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ laꞈ sheh caˉ leh tawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ November ha pa 26 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka nehˉ 31 leh 33. Hk'e te leh, hk'aˬ hk'e g'a caˇ, hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ taˍ dawˬ hkiˬ. Awˬ lawn k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ nawˬ hui loˍ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˆ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˉ lawˉ teh cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ teh. Teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 24 naˍ riˍ cawˬ leh, teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw lo suhˍ nyi cawˬ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo 365 nyi cawˬ taˍ ve, chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh kanˉ coˇ caˇ leh te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, hpu shi g'a maˇ leh kanˉ uiˍ la daꞈ la jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ yanˇ maˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ve 24 naˍ riˍ chi htaꞈ maˇ lawˬ. Chi htaꞈ pa taw, kanˉ te ve awˬ yanˇ maˇ maˇ yuˬ ve, chi maˇ heˆ teˇ zuhꞈ teˇ hkeh teˇ zuhꞈ ve 3 naˍ riˍ 4 naˍ riˍ ceh zuhꞈ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ chehˇ ve. K'o k'o, kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ yanˇ hk'a biˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi, kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ maˇ lawˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ k'o hpu, awˬ yanˇ chi awˬ shi, kanˉ te k'o hpu g'a ve pa taw, kanˉ maˇ te k'o hpu maˇ g'a k'oˆ ve pa taw, kanˉ htaꞈ ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, bon te shiˉ te tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ piˇ leh, yehˬ k'a yaˇ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ piˇ g'a ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ yanˇ hk'a biˇ te leh, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ maˇ piˇ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ piˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Chaw nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Jonathan Edwards meh ve leh Max Jud meh ve chaw nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jonathan Edwards meh ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh, kanˉ hk'aˬ ma maˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ, bon te shiˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, Max Jud meh ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh yawˇ hpu cuˇ yiˍ ca leh hpu shi ca tuˬ ve tiˉ awˬ yanˇ piˇ ve, chi hk'e te laˬ ve yoˬ. Chi nyiˇ g'aˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ paw sha ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui 150 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ, yawˇ hui ve yaˇ awˬ yaˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ awˬ poˬ, awˬ poˬ leh awˬ vaˇ co-e gaˬ leh, yawˇ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ ve Jonathan Edwards ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, university awˬ hk'aw lo cawˇ awˉ lonˉ le g'a hpehꞈ ve 13 g'aˇ, professor le, ပါမောက္ခ k'oˆ ve professor g'a hpehꞈ ve 65 g'aˇ, suhˉ jehˬ paˍ lonˉ g'a hpehꞈ ve 30 g'aˇ, suhˉ jehˬ kuiˬ lo tawˇ yaw paˍ g'a hpehꞈ ve awˬ 100 g'aˇ, saˍ laꞈ g'oˍ awˬ hk'aw leh 60 g'aˇ, maꞈ poˍ lonˉ awˬ hk'aw leh 75 g'aˇ, bon kanˉ te paˍ awˬ hk'aw leh 100 g'aˇ, liꞈ bvuhꞈ paˍ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma lonˉ awˬ 60 g'aˇ hpehꞈ leh, senator tehꞈ k'oˆ ve a maꞈ lonˉ te paˍ chi awˬ shehˆ g'aˇ leh awˬ hk'aw leh shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo officer tehꞈ k'oˆ ve awˬ hoˉ lonˉ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ chi 80 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Chi ve awˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ ve Jonathan Edwards ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hawehˬ awˬ haˆ awˬ poˬ awˬ vaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh yehˬ k'a yaˇ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ piˇ ve Max Jud ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo 150 hk'awꞈ hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ haˆ awˬ poˬ awˬ vaˇ co-e htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi htaˇ, chaw aꞈ tiˇ pehˍ ve chaw suhˍ g'aˇ, shu mawˇ hk'awˇ ve chaw 60 g'aˇ, meh maˍ laˉ te caˇ ve 50 g'aˇ, laiˉ ceuˬ te yaꞈ te piˇ ve pa taw shaˉ naˆ yehˬ lo gaˬ ve 130 g'aˇ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ maˇ cawˬ ve pa taw g'a lawˬ caˇ toˇ ve chaw 310 g'aˇ, awˬ bon maˇ daꞈ leh teˇ hkui teˇ hkui luˬ ve shonˇ ve g'a hpuˇ ve chaw 400 g'aˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ gaˇ ve Max Jud ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hawehˬ haˆ awˬ poˬ awˬ vaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ bon maˇ daꞈ leh chaw moˍ chaw cuˇ awˬ pon awˬ bon maˇ piˇ g'a ve, chi hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ, ponˬ laˬ ve nyiˇ hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˉ peuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a chehˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon nawˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ chi hk'a peu-eˬ bon shaˍ aˉ naˆ chaw ca chehˇ ve G'uiˬsha shiˍ-aˬ. Nawˬ hui kaꞈ loˍ ve kaꞈ G'uiˬsha shiˍ-aˬ. Chi pa taw nawˬ hui te cawˇ ve awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ caꞈ k'oˆ ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ taˇ ca. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ caꞈ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ tuˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e sheh k'ai piˇ tuˬ ve awˬ lawˉ peu tehꞈ chi ve awˬ hkuiˉ puiˍ nawˬ maˇ teh k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le. Nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chaw G'uiˬsha maˇ shiˍ leh haiˬ ve chaw, mehˆ joˆ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ ve. Ca taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, Jonathan Edwards ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ awˬ bon awˬ shinˉ g'a tuˬ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha k'oˆ a ve law tawˆ k'ai ve liꞈ 20 ka neˉ hkawꞈ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hiˉ awˬ meunˍ co-e hk'a gaˬ awˬ bon naꞈ a k'oˆ a ve law. Ca taw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve chaw ngaˬ hui co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chi teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ ve teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˇ ve ngaˬ hui maˇ teh leh, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ sha tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui ca k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka neˉ 25 awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve htawˇ k'oˆ ve, hpu shi mawˇ jeˬ yawˇ cawˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ yawˇ cawˬ, uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ yawˇ cawˬ ve le. Jeˇ a k'o hkoˇ ve, tawˆ a k'o cheˆ ve, yawˇ ve mawꞈ k'aw tawˇ hkawˇ k'o lo hk'a peu-eˬ te tuˬ ve a hkaw-anˬ kanˇ paˆ hk'a biˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve kaꞈ, yawˇ ve co ha a shaꞈ teꞈ ve shonˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve. Leh awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ g'a ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ 17 ka neˉ 8 leh 16 awˬ hk'aw lo, Eˇliˇyaꞈ leh mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ awˬ lawn ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve, Eˇliˇyaꞈ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ na ve, ngaˬ hui ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha lehˬ, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ piˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ hui awˬ e awˬ yanˇ awˬ pon caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ hpehꞈ la ve le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve, mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ ve, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ chi hk'aw mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ taˍ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ awˉ lawˉ peu ca ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ awˉ lawˉ peu na leh te ve pa taw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo g'aꞈ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka neˉ 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ haˉ maˇ ngaˇ ca ve Peˍtruˆ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon bon maˍ tuˬ haw loꞈ k'oˍ htaꞈ k'aw jaw hk'e le teˇ hkui ngaˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ haˉ ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na leh te tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ ve hkawˇ htaꞈ na leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve, Yeˍsuˆ hkawˇ htaꞈ na ve pa taw, Peˍtruˆ teˇ co-e maˇ g'a jaw ve ngaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ ceuˬ leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw naˍ baꞈ teˇ yoˬ. Chi ve htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh htaˇ, hk'awꞈ nawˉ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, naˍ baꞈ teˇ ve chehˇ kuiˬ chi ve htaꞈ teh ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh tawˆ la tuˬ le k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ nyi le le g'aw ve, mvuhˇ shawˉ tu la k'o G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve, maˇ heˆ k'o mvuhˇ shawˉ tu la k'o G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˉ lawˉ peu awˬ g'aˇ yuˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, Heˍbrehˇ liꞈ 2:12, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw hpehꞈ ve k'oˆ ve, awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ k'oˆ ve chi ve, nyi ma leh co ha leh awˬ moˍ ku hk'a gaˬ juˇ pawˍ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ te biˇ peuˬ ve, bon maˍ leh 28 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve teˇ hpaˍ nyi nyi G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ g'a tuˬ ve awˬ bon hk'a biˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve k'o awˬ bon g'a leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ awˬ bon g'a ve k'oˆ ve, chi pa taw teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve, awˬ bon nyiˇ ceuˬ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve chaw a yeˇ uiˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu liꞈ shiˍ htaˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu htaꞈ g'aw sheˍ. Hk'aˬ ve teˇ dawˇ a taˍ g'aw kaꞈ taˍ g'aw g'aw tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ kaˇ tuˬ loˍ ve, bon hkawˇ htaꞈ Liꞈ hpu maˇ, liꞈ maˇ shiˍ paˍ k'o, bon hkawˇ htaꞈ na ve, Liꞈ hpu, ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ co hk'aw lo phone awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw keu a ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, awˬ to liꞈ maˇ shiˍ k'o kaꞈ, mehˆ maˇ mawˬ k'o kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi le le awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ teˇ maˬ lehˬ, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ca ve yoˬ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ shaˉ hkiˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, teˇ shiˉ le le bon yehˬ k'ai k'oˆ ve, bon yehˬ taˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ i jaˇ ve kanˉ tehꞈ dawˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Bon yehˬ taˆ ve chi ngaˬ hui ve co ha awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve, awˬ lawn k'o Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ, laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ lehˬ co ha laiˉ maˬ pawˇ daꞈ taˍ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e leh bon g'a lawˬ ve, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'a muꞈ hkawˇ g'a k'a ve, G'uiˬsha kanˉ awˬ pon g'a taˇ g'a luˬ ve, G'uiˬsha geh kaꞈ bon g'a lawˬ ve teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a te daꞈ ve, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a k'aw daꞈ ve, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, liꞈ laꞈ sheh lehˬ mehˆ shiˍ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ leh maˇ hpehꞈ. Liꞈ laꞈ sheh kaꞈ mehˆ shiˍ htaꞈ g'a caˉ daꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, bon yehˬ taˆ leh bon yehˬ k'ai ve k'oˆ chi maˇ te leh maˇ hpehꞈ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh bon yehˬ kaꞈ cawˬ leh bon yehˬ maˇ k'ai leh aˉ hk'aw ceh chehˇ ve chi k'o Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh bon yehˬ maˇ cawˬ kuiˬ ngaˬ hui buiˇ shaˍ aˉ naˆ chaw hehˆ paˍ htawˇ paˉ k'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, hpaˇ shiˉ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ k'o, bon yaˇ maˇ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ maˇ cawˬ. Shinˉ nyi k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le k'oˆ k'o, shinˉ nyi k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui taꞈ iˉ chehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ na leh bon lawˬ leh chehˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, lehˬ suhˆ hteh k'oˆ ve chaw teˇ hteh tiˉ k'o toꞈ maˇ g'a. Nyiˇ shehˆ hteh, awˇ hteh ngaˇ hteh te k'o, teˇ maˬ toꞈ ve teˇ maˬ haw toꞈ daꞈ htaˇ, aˬ miˍ buˬ hpu lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Laˇ hoꞈ chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve awˬ moˍ hpaˆ ve nuˇ laˇ cheꞈ laˇ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve co ha chi ngaˬ hui hk'a ceh teˇ maˬ ceh tiˉ hpehꞈ maˇ g'a. A pehˉ meuˇ te k'o, awˬ k'aˉ k'o awˬ te g'a tcuhˉ nawꞈ ve k'o hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hk'aw ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve pa taw awˬ to htaꞈ g'a tcuhˉ nawꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon yehˬ taˆ leh bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui ve co ha uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon te laˇ kuiˬ awˬ ti, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ htaꞈ beˆ maˍ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ pa taw, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, bon yehˬ maˇ k'ai leh maˇ chehˇ g'a. Bon yehˬ k'ai, bon yehˬ taˆ bon lawˬ ve htaꞈ g'a te ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, awˬ hk'aw leh ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Liꞈ hpu maˍ ve teˍ daˇ kanˉ henˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a taˆ ve yoˬ. Bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a na ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo cawˇ ve htaꞈ beˆ maˍ laˇ g'a ve, co ha hpawˇ lo ve saˍ laꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a cawˬ ve maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, liꞈ hpu g'aw leh hk'a peu-eˬ na g'a ve maˇ heˆ, shiˍ ve maˇ heˆ. Liꞈ g'aw leh hk'a peu-eˬ na g'a ve maˇ heˆ, shiˍ ve maˇ heˆ. Chi pa taw liꞈ hk'aw chi hk'e k'oˆ a mawˬ k'oˆ ma, liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve k'oˆ ma, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve le k'oˆ leh chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ cehˬ tuˬ na g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ g'a k'oˆ ve k'o, tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hpu yehˇ maˇ jaˇ ve htawˇ paw sha chehˇ sheˍ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ shawˍ yehˇ puiˉ ve htawˇ haˍ g'awˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Hpu yehˇ maˇ gaˇ, yehˇ jaˇ kaꞈ paw sha chehˇ mawˬ ceˇ, shawˍ yehˇ puiˉ jaˇ kaꞈ haˍ g'awˇ chehˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh na laˇ ve, chi ve awˬ k'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, nyi ma Laˇ huˍ k'aw chi hk'e k'oˆ a leh maˇ heˆ law. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tanˇ ve luˬ ve htaꞈ te jaˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ paw sha chehˇ-oˬ maˇ haˍ g'awˇ-e mawˬ ceˇ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ haꞈ shaˉ leh shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ ve tanˇ ve luˬ ve kaꞈ maˇ te mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ haˍ g'awˇ chehˇ mawˬ sheˍ k'oˆ ve, chi ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, tanˇ ve luˬ ve htaꞈ te ve chaw maˇ haˍ g'awˇ, maˇ tanˇ maˇ luˬ k'o chi ve awˬ hk'aw leh haˍ g'awˇ k'ai ve tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui liꞈ hpu g'aw htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui liꞈ g'aw htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ na g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aw lo beˆ maˍ laˇ g'a ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ loˍ ve, co ha hpawˇ ve awˬ pa awˬ e kaꞈ loˍ ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ cuˇ k'o ngaˬ hui yonˍ yaꞈ dawˇ yaꞈ te yaꞈ laˇ k'o awˬ bon maˇ cawˬ ve pa taw, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ htaꞈ kaꞈ g'aw, liꞈ hpu henˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh heˆ, ngaˬ hui bon maˍ hkawˇ htaꞈ hk'a leh na ve hk'e, ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ na g'a ve teˇ hpaˍ, shiˍ ve puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi leh cawˇ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ, chi ve kaꞈ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ ve chaw maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, yehˬ k'a yaˇ awˬ pon awˬ yanˇ g'a piˇ ve, yehˬ k'a yaˇ awˬ pon bon g'a lawˬ piˇ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha lehˬ yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve, yehˬ k'a htaꞈ haꞈ ve awˬ lawn leh ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ shiˉ peuˬ teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a yeˇ taˍ cawˇ ve htaꞈ a yeˇ taˍ k'oˆ htaˇ, yehˬ k'a chi a yeˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha awˬ yehˬ k'a teˇ maˬ htaꞈ g'a htehꞈ k'awꞈ piˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ htehꞈ k'awꞈ piˇ ve, chi pa taw yehˬ k'a awˬ pon awˬ hpfuhˇ teh tuˬ a yeˇ uiˍ ve, yehˬ k'a awˬ pon awˬ yanˇ piˇ tuˬ a yeˇ uiˍ ve, yehˬ k'a bon lawˬ ve htaꞈ taˍ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi awˬ hk'aw lo awˬ pa naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ lehˬ naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ jaˇ. Yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ tu la maˇ teꞈ la k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ uiˍ la maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ yehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'a maˇ bon heuˆ kaꞈ heuˆ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ bon yehˬ maˇ laˬ leh bon kanˉ hk'aw maˇ ga laˇ ve ceh ceh, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ biˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve pawehˇ teˇ hpaˍ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ maˇ k'oˆ, Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ maˇ k'oˆ, aˉ po k'o pawehˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha tuˉ tanˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, g'a te kuiˬ teˇ caˬ le le hk'aw lo g'a uˉ peunˍ g'a sheh k'ai tuˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ tiˉ hpehꞈ ve. Hawˉ hk'aˆ paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, bon hk'aw shiˉ hk'aw lo maˇ tu la leh maˇ teꞈ la leh maˇ ha lehˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ laˬ ve ceh ceh, yehˬ k'a kaꞈ maˇ uiˍ la g'a ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ uiˍ k'ai mvuh k'ai maˇ g'a. Chi pa taw yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve Jonathan Edwards hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ leh yehˬ k'a yaˇ awˬ pon bon lawˬ chehˇ ve, Yawˇbaˆ hk'e le yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ g'a ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a yaˇ awˬ pon teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ pon awˬ meh kuˬ leh bon lawˬ piˇ ve kaꞈ yehˬ k'a hk'aw a yeˆ uiˍ jaˇ mehˍ. Chi ve htaꞈ hk'a leh te tuˬ awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ g'aw nyi chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ tan maˇ heˆ k'o G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ, k'awꞈ shaiˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw, loˍ chehˇ cuˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ga piˇ tanˇ piˇ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a maˇ te leh maˇ hpehꞈ le. Shu maˇ ca guiˇ ve, shu maˇ ca lawˬ caˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˬ yehˬ miˇ ma k'o, hko yehˬ miˇ ma k'o hoˆ tiꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a lehˬ, hko kaꞈ yehˬ miˉ hpaw ve, yehˬ kaꞈ yehˬ miˉ hpaw ve, a shu laˬ kaꞈ ha leh hk'a haꞈ yuˬ piˇ leh cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tanˇ piˇ g'a ve yehˬ k'a hpehꞈ ve pa taw, tanˇ ve luˬ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ shu htaꞈ tanˇ piˇ ga piˇ a k'o, shu a ga piˇ a pa taw nawˬ nyi ma sha ve ceˇ. Leuˉ leh haˍ ve g'awˇ ve loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma sha leh ha lehˬ piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a yeˆ uiˍ jaˇ ve co ha hpawˇ uiˍ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ tehꞈ k'oˆ htaˇ lehˬ, teˇ nyi le G'uiˬsha ve liꞈ hpu, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, bon yehˬ k'ai ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw henˇ leh maˇ shiˍ k'o shiˍ ve chaw geh na ve, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui te chehˇ ve k'o, chi awˬ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw, chi awˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, hk'awꞈ nawˉ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ lawˉ peu teh cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teh tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ ca teh k'o, nyiˇ maˬ nyiˇ maˬ hk'a peu-eˬ shoˉ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh piˇ a k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve k'oˆ chaw, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ leh awˬ caˆ deh leu lonˉ chi suh teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca ve tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw naˍ baꞈ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ k'o, a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˉ lawˉ teh cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ teh-oˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ peu teh ve, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve, kanˉ htaꞈ te ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve, ngaˬ hui geh cawˬ ve k'o, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ka tiꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, awˉ lawˉ peu teh cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ lo teh leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon kaꞈ laꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve, kanˉ te ve, toˇ ve, yeˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, mui caˇ vaˇ caˇ ve, ciˇ ca hu caˇ ve, hpu shi caˇ ve, vuiˬ ve hawˇ ve, awˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ, loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ha k'aˉ laˇ leh ga laˇ ve pa taw, chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn awˬ pon hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ leh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve pa taw ha lehˬ maˇ g'a ve chaw, g'uˇ suhˍ k'ai peuˬ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi chaw mawˇ teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve, chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuꞈ nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˇ ciˇ taˍ leh G'uiˬsha geh chiˇ nyi taˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ga piˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve leh G'uiˬsha caꞈ piˇ tawˆ piˇ ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi teˇ awˬ bon hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, bon lawˬ ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon shinˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve haiˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ leh awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ ca chehˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve haˍ ve meuꞈ ve pehˬ ve tzuhˇ ve hk'a suhˍ maˇ k'ai ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la ve, shiˍ la puiˉ la ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve pa taw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ la tuˬ awˬ pon kaꞈ Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ lo g'a mawˬ ve ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaw cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nehˬ lehˬ ve hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh yaw puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma hpu ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma kanˉ te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh yuˬ sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve miˬguiˬ yaˇ htaꞈ Yaꞈ hpu piˇ laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ. Maˇ luˬ maˇ sheˍ tuˬ yawˇ kaꞈ te chehˇ. Chaw hpu chaw naˆ htaꞈ maˇ feuˉ maˇ peꞈ, paw sha ve leh haꞈ g'awˇ yaˇ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hpu te jaˇ. Chaw yaˇ htaꞈ chaw dawˇ gaˇ daꞈ loˬ meh. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'aw lo chi nyi, laꞈ sheh kuiˬ sheh maˇ daꞈ ve, mehˆ shiˍ maˇ mawˇ ve chaw, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw, te tuˬ tcuh tuˬ maˇ cawˬ ve, cawˬ ve chaw hui maˇ cawˬ paˍ gaˇ piˇ, loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ chehˇ piˇ lawˬ piˇ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ chaw mawˇ hk'a biˇ g'a piˇ, miˬguiˬ dawˇ sha ha lehˬ piˇ. Dawˇ daꞈ chaw htaꞈ leh awˬ suhˉ sheˆ ve, maˇ cawˬ maˇ hawˍ daꞈ hpaꞈ daꞈ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'aw sheˍ ve awˬ suhˉ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ dawˇ sha tuˬ bon lawˬ chehˇ-oˆ. Chaw hpu chaw naˆ htaꞈ maˇ feuˉ maˇ peꞈ, paw sha ve leh haꞈ g'awˇ yaˇ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hpu te jaˇ. Chaw yaˇ chaw chaw htawˇ kaˇ daꞈ loˬ meh. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'aw lo chi nyi, laꞈ sheh kuiˬ sheh